Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha eskola númeru 6 Marinir, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba atividade saida maka daudaun ne'e akontese iha eskola ne'e. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha semana kotuk governu liuhusi SEATOU, inklui liña ministérius relevante sira, halo ona despeju ba komunidade uma-kain 57 iha área Marinir, Dili. No tuir planu, iha tempu badak, sei governu sei halo tan despeju tuirmai ba komunidade balu ne'ebé daudaun ne'e sei iha ne'e, inklui eskola númeru 6 Marinir, Dili. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e husi parte eskola hahú arruma ka muda ona sasán husi eskola 6 Marinir, Dili, hodi lori ba iha eskola 30 de Agosto, Dili. Nune'e prosesu aprendizajen ba estudante sira kontinua la'o hanesan baibain. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho koordenadór eskola 6 Marinir, Dili. Di'ak, durante ne'e ami eskola iha ne'e, depois komunidade sira mós hetan afetadu ba alargamentu aeroportu. I ne'e mós eskola EBF 6 Marinir ne'e hetan afetadu hotu. Tanba ne'e mak husi governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, fó ona desizaun atu eskola ne'e ami muda lalais ba Eskola Sentrál 30 de Agosto. Tanba eskola mós kona hotu. Ne'ebé atu salva labarik sira-nia kontinuidade ba eskola futuru, edukasaun hola alternativa ida atu salva lalais labarik sira, ami muda ba 30. Ne'e mak dezde sábadu, ami bá hamoos iha 30, tuir planu governu nian. Depois, ohin ami mai hamoos sasán iha ne'e. Aban ami bá fali 30, hodi fase sala sira ne'ebé ami hamoos. Bainrua Estadu haruka ona kareta ho polísia, mai ona tula sasán sira-ne'e, ho mós tula karteira sira, no mós kalen sira, atu bá lori ba 30, tanba 30 ne'e fasilidade seidauk kompletu. Sei presiza armazén, atu rai sasán eskola ninian. Depois ho mós dapur, atu halo ba merenda eskolár, tanba merenda la'o hela, labarik sira sei muda ba mak merenda, fatin dapur laiha, ne'ebé kalen sira-ne'e sei utiliza ba iha ne'ebá, mós sasán sira ne'ebé mak iha ne'e sei utiliza ba hotu iha ne'ebá. Sasán sira ne'ebé daudaun ita-boot sira arruma ne'e maka hanesan karteira, livru sira. No tuir oráriu husi Ministériu Edukasaun, mais ou menus tenke hamamuk fatin ne'e to'o bainhira? Husi PAM, fó orden ba Ministériu Edukasaun Distritál, dehan katak iha, depois de ezame, ami hamamuk ona fatin ne'e. I terseiru períodu ami kontinua eskola ona iha 30. Labele iha ona iha ne'e. Tanba informasaun husi SEATOU ba edukasaun, sira mai iha ligasaun, ami iha treinu ne'e hala'o de'it, ezekuta orden, dehan tun mai hamamuk, hamamuk, dehan tun ba tasi, tun ba tasi, sai ba foho, sai ba foho. Ne'e mak ita iha treinu hala'o, ezekuta orden de'it. Sasán ba saida maka balun lori ba ona iha 30? Ohin ami salva ona sasán administrasaun eskola ninian. Administrasaun eskola nian tanba ne'e hanesan kurasaun eskola ninian, entaun ami salva uluk. Depois mak salva tan ala, ekipamentus eletrónika. Depois mak bainrua se governu mai, tula de'it sasán armáriu sira-ne'e, ho mós karteira, i lori ba. Ami salva uluk mak buat sira ne'ebé kona-ba administrasaun eskola nian. Ezame segundu períodu hotu ona, labarik sira, to'o semana oin sira-ne'e sira tenke eskola iha 30. Ezame segundu períodu hotu ona iha semana liubá. Iha sesta-feira hotu, maibé iha edukasaun ou filiál ne'e halo de'it avaliasaun kontinua. Ne'e mak loron-loron ami halo ezame, i to'o sesta-feira hotu. Ne'e mak orden mai husi edukasaun katak sábadu ne'e ami bá 30 de agosto atu hamoos fatin ne'ebá. Ema sábadu liubá ne'e ami bá tiha ona. Entaun fatin ne'e tan katak segunda imi bá arruma sasán iha eskola, imi-nia eskola Marinir. Ema ohin ami mai konsentra iha ne'e, hodi salva daudaun balu bá. Entaun hela sasán barak, sasán barak tebes. Armáriu, kalen sira-ne'e, karteira, karteira ne'e mós sai la di'ak, odamatan kloot, sei fó preokupasaun ba ami. Foin lalais, hanesan koordenadór sira akompaña despeju administrativu akontese iha semana kotuk ne'e. Husi komunidade uma-kain 50 resin ne'e, nia oan mós eskola iha ne'e. Governu depois halo despeju, labarik sira-ne'e kontinua estudu iha ne'e ka, ou balu la konsege partisipa iha ezame segundu períodu ne'e? Kona-ba alargamentu ne'e balu husu tiha ona transferénsia bá tiha ona. Depois de semana ida kotuk ne'e akontese tan, i labarik sira tan balu finalista, i balu família besik, sira seidauk husu transferénsia, talvés sira sei aguenta ezame hotu, ka, ezame hotu iha finalista ne'e, hotu mak sira bele transferénsia karik, ne'e mak ita la hatene, maibé eskola ne'e fó liberdade, la impede ema, i tanba eviksaun ne'e kona ema hotu-hotu, eskola mós sai vítima, labarik sira mós sai vítima. Sira hakarak buka eskola sira ne'ebé besik di'ak liután. Sira ne'ebé hakarak bá 30 di'ak liután. Ne'e eskola estadu ajuda, kontinua ajuda labarik sira atu labele lakon sira-nia edukasaun, maibé kontinua nafatin. Entaun foin lalais ida hasai ne'e labarik sira nafatin eskola no aprende. Sira nafatin aprende. I sira ne'ebé, i mai barak liután, sira dehan balu dehan bá 30 di'ak liután, tanba ne'ebá kan la atravesa estrada, i sira liuhusi dalan ninin bele tama liu eskola, i inan-aman sira mós balu kontente, bele bá sira sente katak bá eskola iha sidade uitoan. Tanba iha ne'e sira sente katak rurál uitoan. Ne'ebé normál hela. Ne'ebé inan-aman sira ne'ebé mak dala ruma balu ne'ebé la gosta atu muda tanba dook, maibé ne'e konsekuénsia mak ne'e hanesan ne'e. Bele dook mós inan-aman iha sakrifísiu atu akompaña oan sira bá. Iha foho ne'ebá balu sa'e foho tun mota, sei bá lori oan sira bá eskola, maibé iha ne'e, fatin tetuk, tanba sá mak la sakrifika an atu bele akompaña oan sira bá eskola. Daudaun ne'e ita-boot sira muda ona sasán ba iha eskola 30 ne'e. Mais ou menus husi eskola 30 fó sala hira ba ita-boot sira atu utiliza provizoriamente, hodi kontinua hanorin ba labarik sira? Tanba iha ne'e sala ne'ebé ami uza ne'e hitu de'it. Maibé 30 oferese sala ne'e ualu. Sufisiente loos. I sira fó tan sala profesór ida, sala ba administrasaun, sala ba koordenadór, i ami tama sei kondisaun di'ak sei halo tan hariis-fatin ba alunu sira, depois armazén ba atu tau sasán, ne'e fatin ne'ebá luan. Ne'ebé sira oferese buat hotu-hotu ba eskola Marinir. Alunu sira husi ne'e ba eskola ne'ebá, eskola dadeer, parte dadeer ka loraik? Iha turnu rua. Parte dadeer ho parte loraik. Tanba iha ne'ebá ne'e sala ualu, iha ne'e sala hitu de'it. Entaun iha parte dadeer ne'e sala hitu, parte meiudia sala hitu. Totál turmas ne'e 14. Totál alunus iha eskola Marinir agora daudaun? Totál 491. Iha mane iha 227, feto iha 264. Profesór na'in? Profesór na'in 20 ho ha'u, i rua moras prolongada, la tama, la ativu. Iha profesór 18 mak ativu to'o agora. Koordenadór bele esplika uitoan kona-ba istória husi eskola Marinir ne'e? Ne'e harii kedas iha tempu Indonézia ka, ou depois de Timor-Leste ukun an maka eskola ne'e hamriik? Eskola ne'e tuir istória, harii kedas iha tempu Indonézia. Iha tropas marineiru sira mak mai akampamentu iha Tasibu ne'e. Entaun, sira buka fatin atu harii eskola ne'e, la iha. Entaun, rai-na'in husi Marinir ne'e maka oferese fatin ne'e ba militár sira. Hanesan oferese ba Estadu para harii eskola ne'e. i harii eskola ne'e, ne'e mak eskola ne'e naran Marinir. Agora nafatin Marinir. Nafatin Marinir. Ami muda ba mós naran nafatin. Muda fatin de'it. Depois de Timor-Leste restaura ninia independénsia, maka hahú fali eskola? Depois de restaura independénsia, maka eskola ne'e hahú fali. Uluk iha Indonézia tempu ne'e tau naran be eskola Marinir númeru 8. SD númeru 8. Maibé ukun-an fali ne'e muda fali ba SD, eskola filiál númeru 6, Marinir.